me marca chatarra y me parea a oro. Entonces eso es lo que yo les digo. Una señal de esas tiene muy buen sonido. Entonces, ¿qué tienen que hacer? No ignorar una señal de esas, porque puede ser un oro. Entonces ustedes llegan y hacen esto y vuelven y le pasan el detector, ¿sí pillan? $100% oro. Entonces, como les digo, no pueden ignorar una señal de esas porque se les puede estar quedando un oro. Se les puede estar quedando el oro. Todo lo que brilla no es oro y todo lo que escuchamos tampoco. Decepcionantemente, otro plomo. Como lo pueden ver, mira, ahí lo ven rodar. Pero como les digo, esto es el día a día de la detección. Todo lo que brilla no es oro y todo lo que escuchamos no es oro. Entonces, ese es el día a día de la detección. Eso es lo que tiene, que el plomo marca 100% oro. No han sacado el primer detector que no marque solamente oro, no lo han sacado. Toda clase de metal, así puede ser un detector de 50, 40, 30, 80 millones de pesos. Ellos detectan metal. Que ellos tienen una frecuencia mejor para detectar en sitios alto mineralizados, para detectar pepitas de oro. Pero el oro es un metal, igual que el plomo, mire. Entonces, acá tenemos un famosísimo plomo.